Moja Terefomikus. Ewa powiedziała dzisiaj. Terefomikus. Jaka? Ilma. On Tena. Ja. Albo jak to było? Niemieckie? Dobro pożałować. Jak to jest? Dermitamy. Dermitamy esty. Esty.
väga ilus linn, väga palju lilli, väga palju igasuguseid kohvi ja igasuguste muude jookide võimalusi. Väga ilus. Ez egy rövid utazás, álmodozás. Jó, hogy itt voltam veled, jó, hogy itt voltál. Hiába keresnék új arcokat, hiába
Jó, hogy itt voltam veled, jó, hogy itt voltál.
Weizenbier, Pils, Radler, Joseph. Misukest sa tahad? Ma ei tea, mis asi see on. Alles kaun. Mina ei taha. Asjaa. Mina ei taha. Ma ei võta neid sinu käest. Kas?
Thank